Halaman berapa? Dan kata Syekh Sa'ban Ar-Rifai radhiyallahu ta'ala anhu, bermula hati itu apabila telah sunyi daripada kasih terhadap dunia dan segala keinginan, maka jadilah ia hati tadi seperti apa itu? Seperti yang aman jernih, seperti sumber yang amat jernih. 134 di bawah atau 234. Bermula dari hati itu apabila telah sunyi hati daripada kasih terhadap dunia dan daripada keinginannya, maka jadilah hati tadi seperti sumber yang aman jernih dan mengkabarkan yang mempunyai hati dia pada enam lainnya, pada barang yang telah lalu dan barang yang akan datang daripada segala hal makhluk. Kemarin gitu. Jadi kemarin disini apabila ilmu hati bujur, ilmu fikihnya bujur, ilmu tauhidnya bujur. Ini yang dibahas malah ilmu hati. Jadi apabila ujar Syekh Abu Rifai berkata di sini, apabila hati orang itu sudah bersih, maka hati orang itu jernih. Kemarin dikatakan apabila hati bersih, maka hati orang itu seluas 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, dan lebih luas ketimbang aras. Artinya dibalik kasab fisik, kasab hati bersih. Jadi selain pada ilmunya, dicari ilmu hati dan memeriksa hati yang ada ini selama 24 jam. Jadi ilmu itu bagaikan baju, bukannya ilmu itu mah dituntut. Dan al ilmu bil amal, ilmu itu dipakai atau diamalkan. Biar ikam banyak bisa ilmu tapi seputing-puting kada dipakai. Nya ayat Al-Quran toka itu ya ayyuhalladzina amanu wa amilu. Nah amilu itu, amilu ini artinya diamalan kan. Ada dabang ya ayyuhalladzina amanu walladzina amanu wa ilmu. Mbak dituntut tahu sudah ya kadang. Ada pasti wa amilu diamalkan. Imba diamalkan itu hanya dapat bahagian dari Allah. Mungkin kada dipakai, kada dapat bagian apa-apa rugi. Apabila ilmu hati ini sudah ikam diberi kasab hisi, seluruh apa yang ada di alam ini dibuka oleh Allah. Jangankan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, aras saja nang gonol pada bumi, gonol pada dunia dibukakan oleh Allah. Asal diberasi. Kemarin syarat sani berasi, 1 cari guru, yang kedua belajar, yang ketiga diamalkan, yang keempat wiritan jangan kurang. Karena wiritan itu nang masuk ke dalam hati, dan wiritan itu nang mencari penyakit-penyakit yang ada di dalam hati lalu diberasinya. Itu gunanya wirid, jangan kurang wirid. Wirid itu karena ada Al-Quran, siapanya membaca sehari. Pemah ada lagi wiridan-wiridan yang lain, bacaan gawit harus tuh. Wirid itu sama kayak obat, makin diminum makin sehat, penyakit dibuangnya. Nah, ilmunya dituntut, diamalkan. Wirid janganlah lepas. Jadi apabila wirid kada lepas itu, wirid ini sama kayak sabun. Berapa kali sehari mandi, saya tujuh sabun itu membarasi. Selain pada membarasi maharum itu jadinya kan
berasih dapat, harum dah dapat. Itu apabila itu dari hati. Kemudian kalau pikir, kalau syariat kemarin, kalau ikam mengutamakan urusan Allah, urusan ikam diutamakan Allah juga. Satu, apabila pulang pikir ikam membujuri ilmu ikam dan amal pikir ikam bujuri sambil belajar. Dulu pokoknya belajar salah, cari peluang guru bahasa supaya bujur. Apabila ikam bujur itu tadi sambil membujuri sambil beribadah, maka kehidupan ikam hari-hari sampai ikam meninggal itu dibaguskan oleh Allah baguskan. Karena semuanya itu rezeki, maka harta itu berataan di sisi Allah. Jadi minta lawan Allah. Jadi hidup ini kan harus pusing-pusing. Siapa yang ada bisa harta di dunia ini kita ada? Bisa kekayaan siapa ada? Cuma Allah aja yang bisa. Nah itu ilmu syariatnya kemarin, atau alam malak, alam mulki, alam kerajaan, atau alam nangnya nyata. Ilmu fikih artinya apabila bujur maka alam mulki dibalik. Alam mulki ini ya alam dunia ini nyawa bujur melaksanakan perintah oleh Allah, mendahulukan perintah Allah, mengutamakan perintah Allah, kurang ajar mengangkamat siap sudah. Urusan ikam kayak tujuan dibantu oleh Allah kayak itu juga. Nah sedangkan bantuan Allah lawan urusan ikam, urusan dunia dan urusan akhirat dibantu Tuhan juga. Ambil pilih ikam bujur. Apabila pulang ikam pikirnya membujur ibadah anda, berguru pulang bahasa cari gurunya nanti supaya langsung sembahyang untuk bujur kawat menyaksikan lawan Rasulullah melalui perantaraan seorang guru. Maka kehidupan ikam hari-hari dibaikkan oleh Allah. Nah kebaikan hidup itu berfungsi di alam dunia ini. Alam dunia ini, makanya alam dunia ini dikatakan alam mulki, alam kelihatan, alam kerajaan, alam harta benda. Apabila bujur dunia menikah, bisa. Apabila bujur menikah, dunia menikah. Kenapa? Karena Al-Quran kayak itu sudah. Al-Quran berbunyi ijazah ajaluka atau ijazah ajalukum, apabila telah sampai ajal ikam. Apabila sampai ajal ini, kalau manusia ini berataan kada hendak mati manusianya, tapi nang mendatangi ajal nang mendatangi kita. Apabila ajal nang mendatangi kita, sedangkan kita berperjanjian lawan Allah 3. 1 masalah rezeki, nang kedua azal, nang ketiga jodoh, nang keempat mati. Ya ajal juga 3 jadinya. Jadi 3-3nya perjanjian. Rezeki itu bukan kita mencari, walaupun nyawa nang turun pada rumah. Jadi rezeki nang datang sama kayak ajal. Mun manusia ini apa jangan mati kada kon, tapi ajal nang datang ya mati. Rezeki kayak itu juga ikam karena kau mencari rezeki, jangan mencari rezeki, jangan ikam turun pada rumah, jangan ikam bergerak pada dakarnya kan dibantu orang. Bila ikam kau mencari rezeki, dan ikam kau mencari rezeki, jadi rezeki itu Allah yang mendatangkan. Allah yang mendatangkan nikah. Paling mata ikam nang gawe, padahal ikam kawa bagawi itu pun Allah juga nang membantu. Amun ikam melihat lawan afal Allah, apabila hati ikam berhasil. Jadi apa-apa nenta nang 3 itu inya nang
Nang datang bukan ikam nama mengusahakan atau nama mendatangkan kada. Amun ikam nama usahakan dan mendatangkan berarti ikam nang jadi itu Tuhan ikam kada bertauhid di situ ikam. Walaupun pada panjang mata ikam nang berusaha Nah, apabila pulang ilmu hatinya bujur itu sedih, maka hati itu jernih tarap. Habis itu tarap. Kalau kasapnya tak, hati kasap ini tak buka atau dibukakan. Nah dibukakan oleh Allah Ta'ala ini ya, sealam dunia, alam semesta. Ini melihat itu tadi atau menyaksikan lewat hati, ilmu hatinya tahu, oh ini kada boleh, oh ini boleh, ini kada boleh ada di hati. Periksa hati itu dalam ibadah ataupun di luar ibadah. Oh jangan sampai ada di dalam hati, buang ilak-ilakan. Apabila ada misalnya kalau akawa menimbang, oh ini kada boleh, ini maksiat batin kada boleh ada dalam hati, kikis cepat-cepat, kikis cepat-cepat nyentak. Banyak bawirid, ada banyak bawirid ini sedikit tapi rutin. Nah iya, biar banyak ikam hari ini esok ada. Yang godaan itu macam-macam. Hari ini jauh banyak bawirid lama. Malah awak sehat esok diuji Tuhan 2 kali kada terbacalah ke. Nah, jadi amal itu apa nah ikam kawak saja. Ikam banyak-banyak kenapa? Bah ikam menuruti orang kadakah? Kenapa ikam menuruti orang? Jangan bawa hanya makan. Kawalan langsung makan nasi. Bayi tak? Langsung nenta. Jadi kurang nambah wirid ini pun macam-macam. Ada wiridnya nang banyak, ada nangnya sedikit tapi rutin, ada nang banyak tapi rutin. Nah ini masalah hati. Sama kayak orang jikir, sama kayak orang berzikir. Kalau alam mulki atau alam syahadah atau alam nang kalihatan mata atau ilmu syariat. Umpamanya berzikir ini diumpamakan zikirnya yang melalui lisan, ada bunyinya, ada hurufnya, ada suaranya, la ilaha illallah, ada suara itu. Imba itu pulang yang kedua alam malakut hati. Alam malakut artinya alam malaikat. Jadi manusia ini bisa lebih mulia ketimbang malaikat. Kalau malaikat itu mulia wajar aja. Satu inya kada beisi jasad, dikarenakan inya kada beisi jasad lalu kada ada dijeniskan kepada lelakian ataupun babini. Yang kedua malaikat kada bisa makan, kada bisa apa. Nah, itu 2 tuh sudah. Yang ketiga gawiannya taat semata jatuhan ruku ini sampai kiamat. Jatuhan ikam berdiri sampai kiamat. Ada bergerak lagi tuh. Jatuhan ikam beja la ilaha illallah, dari awal diulah sampai terjadi kiamat. Keambihan wajar aja yang mulia. Manusia pula apabila hati yang bersih lebih tinggi ketimbang malaikat. Kalau malaikat ini kan ada yang di langit, ada yang di atas bumi yang letak. Kalau manusia ini hatinya bersih, walaupun ini di bumi hatinya kawah melihat atau terbuka yang di atas langit sampai aras dia terbuka. Makanya para aulia Allah mereka bisa mengintip atau melihat akan takdir Allah nang mubrab nang ada di atas langit atau nang ada di aras atau nang bertulis di Laul Mahfuz. Laul Mahfuz ini kan di bawah pada aras
Jadi para aulia itu terkadang mereka dibukakan oleh Allah laul mahfuz ini, lalu dia melihat takdir seseorang. Bahkan kayak Tuan Syekh Abdul Qadir kemarin ada orang datang lawan gurunya Syekh Abdul Qadir. Gurunya Abdul Qadir ini ngarannya Ahmadudin Bas, Syekh, aku anak pedagang pada Grisang. Ujar Syekh, jangan ikam jangan dibunuh orang, ikam jangan mati lawan rugi, harta ikam diambil, dagangan ikam dirampok, ikam dibunuh orang. Karena Ahmadudin Bas melihat akan dilawan mahfuz catatan seseorang tadi tahu mutena, tahu lalu galau, anak jadi anak ada, lalu hendak keluar dari rumah Ahmadudin Bas. Bebe hendak keluar, Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani masuk ke dalam rumah, lalu bawa pasan di dalam rumah tetamu, lalu Tuan Syekh Abdul Qadir ini melihat Ahmadudin Bas di minang galau, laku sejen, wahai seorang laki-laki, apa masalahmu jadi kamu galau sampai ke dalam hati? Lalu berkisah, aku tadi bertemu Syekh, aku mau tarakan niat, aku hendak berdagang ke negeri Sam. Ujar Sidin, jangan, apabila turun ke negeri Sam kamu mati, mana mati, harta dagangan hilang, rugi bisa. Nah, jadi jangan sampai pada jalan ini ada gitu teman. Aku mentihakan juga pada bahasanya, mentihakan juga, menti juga. Saya mau kadir ingat langit juga, menghintip itu di dalam mahfuz. Lalu ujar kepada karena bapak dia telah hikam, tulang hari, insyaallah hikam selamat, kan membawa ujung bulik, potong aja tak, dah, tulang kayak itu deh, pedagang, asasik pedagang habis dagangan, negeri Syam tadi Yordania, Syam ini Yordania kan. Lalu boleh pulang ke Baghdad, Irak, sampai di suatu gurun lembah. Jadi kemalaman situ ampar tiga dikit api unggul makan asasik makan guring. Keasikan guring datang segerombolan perampok. Ada banyak tanya, harta diambil. Siapa yang ada di bun matian nanti sekalinya para subuh tak hilang, rupanya nang jadi perampokan dan pembunuhan tadi di dalam mimpi tapi babakas di pasurah anda kuda nang hilang pagat talinya ada. Jadi berbuat yang berdua ini sama-sama melihat dan sama-sama kau mau mengubah tulisan yang ada di lauhil mahfuz. Ini orang nah hati barang bersih. Jadi orang nah hati bersih ini lebih tinggi ketimbang malaikat. Kalau malaikat kan di atas sajinya berdiri aja. Kalau orang hati bersih ini berdiri duduk parabang, duduk parabang, bisa makan bisa kuring. Kalau malaikat kan wajar aja taat Tuhan. Makanya orang hati bersih. Apabila orang hati bersih, sebelum hati bersih, batin jahirnya barasa hijau. Ya, ilmu luarnya bujur hijau. Sudah bujur ilmu luar, hanya ilmu hati. Yang takdir itu kan ada dua, ada mubram, ada malam. Kalau mubram ini bisa dilihat oleh dua orang aja, para aulia yang diberi mukasyafah oleh Allah, atau bangsa jin bisa juga ngintip. Itu takdir mubram, dan takdir mubram ini bisa diubah berkat usaha dan doa. Tapi kalau takdir mu'alaq kada kau diubah, kada kau diusaha, dan nak tahu cuma Allah, jin dan malaikat, para aulia pun kada tahu kalau takdir mu'alaq kita. Nah, ini perumpamaan orang
hati barang bersih. Jakanya jikir tah, jakanya orang berjikir ini ngarannya jikir jikir hati ngarannya. Untung nggak ada bersuara, tali nggak ada mendengar, untung nggak ada berhuruf, tapi di dalam hati la ilaha illallah, la ilaha umpama jikirnya nabi isbat la ilaha illallah dalam hatinya nanti, atau kan termasuk pembersih hati. Nanti jikir ngarannya jikir hati atau ilmu jakanya bahasa jikir hati ngarannya, jakanya bahasa ilmu hati ngarannya nanti ilmu hati. Itu yang kedua alam malakut nanti. Jadi manusia itu apabila hati bersih diberi alam malakut, alam malakut diberi alam malakut. Dan berkata setengah daripada mereka bermula hati itu apabila telah nyata maka jadilah seperti cermin apa itu? Seperti cermin qurrah ini cermin atau bentuk qurrah ini kalau bahasa Arab arti qurrah ini bola. Jadi seperti cermin yang berbentuk bulat yang tergantung antara langit dan bumi. Jadi ini memandang ke atas kawah, memandang ke bawah kawahnya tergantung. Umpama hendak memandang ke utara, kaca tadi cermin tadi ke utara, ini hendak memandang ke selatan, tapak terpindah tadi, artinya hatinya tadi luas banget. Nah, karena kadang lagi nama alam menghalangi. Dan langit dan bumi dan berupahlah di dalamnya sekalian yang bangsa alwi atau ului berupah di dalam hatinya yang bersih ini seperti kelakuan malai. Ului ini alam atas ini ngarannya alam malaikat ngarannya alam ului itu alam atas ini ngarannya alam malaikat atau alam bersih. Nah, ada alam ului, ada alam wasti, ada nih alam wasti ini alam hati manusia terkadang baik terkadang ada. Alam adanya itu binatang ngarannya di bawah jebel luasan. Kada mau takaan, apa binatang itu Allah makan guring pukul, makan guring pukul. Allah tak ada lagi pikirannya. Hati manusia apabila naik ke atas perbaikinya, apabila turun ke bawah mau benar manusia. Antara langit dan bumi dan berupahlah dengan semakin itu yang alwi dan supli alwi supli sama jantannya atas dan bawah. Dan telah dijawab ya kan? Dan telah dicoba demikian itu dengan menghantarkan cermin yang kecil di atas apa itu? Di atas menara yang tinggi. Maka apabila engkau hadapkan akan cermin tadi pada suatu tempat yang sempurna rupanya naik ke hadapan itu, maka engkau dapat akan dia sekalian apa nang ada di hadapan kaca, maka di kaca itu timbul rupa segala nang di hadapan kaca tadi. Umpama kaca tadi di hadapan ke laut, di kemedi di dalam kaca laut sebiji. Maksudnya orang hati bersih. Tapi daripada si hati itu ilmu cari guru bilang mata diamalkannya nah iya tuh amilo nah itu amilo diamalkan beda malakannya nah wirid yang kurang di wirid ini karena ini nama bersih hatinya mahaga dalam hati apa nah ada narigat dalam hati itu dihargainya tak bersihnya nyawa hati-hati juga maksudnya tak
luar jua palka ino nah itu Allah ya Pak. Berupa dalamnya dan hendaklah engkau kerjakan atas nama bersih hatimu dan sampailah engkau kepada kenyataan ilmu dan paham. Nah, itu kan ilmu dan paham. Kalau kau mau paham tentang bersih mama kau mama palka ino bil qauni walam tabtah lahu mayadinul ghuyubi wa masjunun bimuhyati natihi atap kepada mayadin wa mahsurin bihai kali datihi, maka orang yang ada di dalam alam kaum ini alamatnya dan tiada tabuka baginya segala medan ini ya medan atau wilayah yang dimaksud ini wilayah hati yang kena dibahas hati bukan yang pikir lagi di atas tadi di bawah di medannya hati nana medan gaib itu medan gaib. Kalau mata pada kawak lain urusan, kalau ilmu pikir lain urusan lah. Lagi nana ilmu hati ini ilmu nang memakai hati juga nang diurusnya nang gaib juga hati ini pun gaib juga nang dimaksud hati ini bukan nang organ tubuh hati nang ada di awak kita itu lain. Hati nang ada organ tubuh nang ada di awak kita itu sekadar tamsil daripada hati, bukan nang itu nang dimaksud hati. Kalau hati nang di awak itu namanya organ dalam, bukan itu nang dimaksud hati. Cuma ibarat bentuknya nang kayak itu. Ikam jasnya kada tabuka medan nang gaib tidak akan tabuka. Kada mau terbuka apabila kada berat. Contoh contohnya ikam belajar tauhid hafal belang hafal tahu kau membagi tahu pembaginya. Contoh aja ikam tauhid aja nana bujur mah 4 tahun kalau tauhid jadi tak 4 tahun tauhid aja sampai hafal sampai banyak tuh keadaan lagi sampai kitabnya tuh hafal dari tauhid ini awal tauhid dari hukum akal, hukum nakal, hukum syar'i, hukum adi. Belum lagi kena rukun imannya, belum lagi antuk minu billah, antuk minu amana rasul bima unsila ilaihi min rabbi wal mu'minuna qulun amana billahi wa malaikatihi. Malaikatnya ada berapa, jumlahnya, tugasnya apa. Belum lagi kitab-kitabnya ada berapa, turun lawan nabi siapa, nambah bentuk suhuf ada berapa. Belum lagi kena nanti takdir qadar dan qadar. Belum lagi kena nanti hari kiamat itu tambahannya aja lagi nanti. Pertama beriman lawan Allah, antum minu billah wa rasulihi, berapa sifat Allah yang wajib, berapa mustahil. Wajib apa? Wajib tahu dari wujud apa ini, wujud ini artinya ini dalilnya ini mustahil ini 20 wajib 20 mustahil. Belum lagi nang jais ada berapa, wajib apa, wajib tahu, wajib kau memaham, dan wajib kau membagi, dan wajib kau ma'adab.
5 tahun itu 5 tahun itu aja dulu taati. Lalu apa? Ini kan kesannya kan asalnya. Maka orang yang ada ia di alam dan tiada tabuka, orang ini yang ada di dunia, orang ini hidup di dunia, di alam itu, di kaum ini hanya dunia, dan tiada tabuka baginya segala apa yang ada, medan yang ada di dalam hati, daripada medan yang gaib ini kayaknya hati itu sudah gaib, hati itu sudah gaib nanti, begitu pulang medannya gaib juga seperti taat jahir, taat batin, maksiat batin, tulis dari awal adalah husnuzon, tulis di awal namanya dalam hati husnuzon ada. Kita letak gaib berataan, anak kadang di gaib. Contoh di dalam tauhid Allah bersifat wujud, artinya ada. Itu kalau ada mustahil dia 5 tahunnya itu aja orang. 5 tahunnya itu aja. Ada kelihatan artinya ada. Kalau kelihatan mata, kalau mata melihat berarti ada, dan berarti contoh ikan melihat pohonnya ada, dan mata ikan melihat ada bendanya. Kalau Allah ujian tauhidnya lah, kalau Allah bersifat wujud ada, lalu mata kada kau melihat, bahasa Arab kada kau dilihat itu apa? Qadim, arti kada kelihatan itu nang kada melihat itu mata. Jadi nang dimaksud qaib atau nang dimaksud kada kelihatan itu di bahasa Arab gaib atau sir. Nah, kalau bahasa Arab nang kada kelihatan itu ngarannya sir bahasa Arabnya. Lawan mata, lawan panca indra kada kawa digapai. Itu kalau kada kawa digapai. Tapi kawan disaksikan selain pada panca indra. Ilmu fikih jelas angkat tangan di situ. Ini urusannya di hati sudah nenek, bukan di jasad lagi. Kalau di jasad masih kawan. Orang aja tahu bujur tak. Belum lagi kena masalah niat. Nang mana nang andakan niat, nang mana nang hudusun nafsi, nang mana pulang itu. Kalau kita ini nanggaran niat tuh saja aku sembahyang tuh bang, itu kita nanggaran niat itu dimulai mulut dengan lapas huruf alif, diakhiri dengan huruf ro. Bisa temandang lah. Saja aku kasar ta'arud yen asal 3 masuk itulah niat ujar padahal itu ngarannya hudusun nafsi, nyawa nang menyuruh hati bapander nang ngarannya itu kan di situ. Apakah hudusun nafsi ini kada sah saja. Nah, cuma nang dimaksud itu kan di situ. Karena nanti saya punya tauhidnya bu, jadi sama contoh kayaknya tadi. Ikan di sini karena mau terbuka, alam tidak terbuka tapi hidup di alam, tapi kada terbuka. Kada mau terbuka di hati ikan tentang medan atau seluruh sesuatu medan-medan atau sesuatu daerah-daerah nang gaib, nang gaib, nang andakan dalam hati. Kenapa kada terbuka? Amun nang terbuka, tokalata umpama terbuka itu ilmu saya kalau ngaran itu ikan melihat pohon mata ikan
tangan ikam pulang mencapai sifat pohon karas, ada bandanya, karasan karasnya. Itu letak melihat mata. Kalau Allah ujar tauhid ada, tapi kata kaliha ada tapi kayak ada. Bahasa Arabnya apa? Ada tapi kata kayak tiada. Bahasa Arabnya dua. Kalau ada sir bahasa Arabnya atau gaib, ada aja tuh buka kamus. Arti gaib itu nih artinya tiada. Arti tiada itu kada kelihatan melalui panca indera. Atau dikatakan Allah tiada. Allah kada kelihatan dengan panca indera. Bahasa Arabnya sirrun. Arti sir itu rahasia. Arti rahasia itu kada kelihatan. Lalu kada terbuka. Jadi lawan Allah ini mata kada kawa menemui, palingan kada kawa mendengar. Itu bagi orang nanti alam adalah palqainu bil qauni walam taftah lahu mayadinul quyubi. Makanya sedih orang yang ada di alam ini dan tiada terbuka umpama baginya segala medan yang gaib yang ada di dalam hati. Ini orang besi hatinya sudah ada besi hati diamalkan 24 jam diperiksa hatinya, di dalam waktu ibadah kah, di luar ibadah kah, diperiksa hatinya, ada taat zahir kah, ada taat batin kah, ada maksiat batin kah, tak lapas dibuang kah. Sama tadi contoh kayak sombong, ada tulisan apa di hati, dan arahnya pun kada di situ. Siapa yang tahu seorang juga, seorang kawat tahu kecuali seorang ada bisi ilmunya hanya kau merapat diri seorang. Oh seorang kayaknya sombong banget, orang kayaknya seorangnya ini bang. Makanya bab awal dari ilmu hati itu disuruh bertaubat, membersih, kembali kepada gaib. Gaib. Allah itu gaib, ujar panca indera. Ujar hati ini sudah gaib. Gaib patamu lawan gaib menjadi nyata. Melihat asal saya berhasilnya ini tauhidnya bujur, nanti ilmu hatinya bujur. Ilmu hati ini 24 jam terima mariksa hati ini pada waktu beribadah, di luar ibadah dipariksa. Kadang-kadang bisa maksiat batin. Apabila ada maksiat batin lakalakas, berasi wirid jangan kurang, wirid jangan kurang. Ujar panca indera, aku kadang kawa melihat Tuhan. Ujar hati, aku kawa melihat nangga, aku melihat dua nang sir. Gaib ya sir, gaib ya gaib. Sir itu satu makna, artinya kada kelihatan, kada kedengaran. Apabila hati pasti kau malih yang gaib bertemu kau gaib kau bertemu sama kayak nyawa kada kau pemandiri orang yang sudah mati. Namun kada orang mati juga bapak seperti orang mati nama panderan yang orang sama dia orang mati nama panderan, atau nyawa sudah mati pada maknawi, mati di tauhid kah atau mati babujuran kah? Sudah mati babujuran ini kan lebih enak. Mati tauhid orang hidup tapi di dalam hatinya 4 sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah selalu disukur, dipandang, diingat-ingatnya di dalam hatinya. Berarti orang itu mati di dalam tauhid.
Kawa beban dan orang mati juga. Seorang masih ada, seseorang amal pindah banyak pada orang sombong. Tolong tak? Ini nang ulah nang amal karena apa-apa karena rasa seorang nang jamin surga. Lihat orang ada ibadah ke neraka itu kan kayak itu iblisnya juga matinya. Kita kadang kau tahu lawan orang akhir hayatnya tuh kayak ya apa anda tahu? Nah, itu nama diganti hati kita tuh. Lalu di situ nama Allah kita itu tadi kadang kau lagi mengingat Tuhan, mengingat Tuhan. Sedangkan ini tadi apabila kami sendiri kadang kau terbuka kepada medan atau areal gaib. Sedangkan ikam hidup di alam ini kan ngaran manusia di kene, ngaran manusia di bisi jasad, bisi hati, bisi roh. Satu nang jelas, satu nang kalihatan, satu nang nyata, dua nang gaib kita nih. Hati lawan roh. Banyak nang gaib pada nang nyata. Contoh nyawa nih makan harus makan nyawa ke WC. Nyawa tuh awak nyata ke WC, iya pikiran sugih mahanya lang WC kan awak di WC nyata sudah akal menyatakan ikam di WC, tapi pikiran kalah angka gaib. Kalau ikam di WC kan menjadi pikiran mengkalah gaib. Kalau sudah tak sama orang berdoa tuh Allahumma inna nas'aluka salamatan bi untuk membaca beserta ilmu tajwidnya supaya makna kada tahu bah. Allahumma ujar tuh ujar hati mengatakan nangko siapa Allah. Hati kau mengingat Allah. Kenapa? Karena hati ini gaib. Allah gaib, lalu kau memandang atau mengingat atau memandang. Mulut mengucap Allahumma, ujar mulutnya. Hati disuruh mengingat. Kalau mulut kadang kau mengingat, mata kadang kau mengingat, karena ini urusan mulut dan ini adalah hukum syariat. Awas itu hati nama makanya orang berdoa tuh ada mudah paling mudah Allahumma inna nas'aluka salamatan. Mungkin itu sekadar bacaan wara aja dia apa-apa 10 ribu nyawa baca 10 kali kulik. Nah kayak 7 10 kali baca 10 ribu bacaan Allahumma inna nas'aluka nah kayak itu maksudnya. Cuma ada penghasilnya, tapi pada penyanyi dulu. Cuma yang jelas Allahumma, hati orang ingat lawan Allah. Mengingat lawan Allah dari kata kau lawan mata, lawan hati. Contoh tauhid tadi. Allah bersifat wujud, artinya ada. Tapi ujar mata mana ujar telinga, mana suaranya, ujar mata, mana bandanya. Ujar mata, ujar hati yang sudah bersih. Allah bersifat wujud. Ada. Ujar bahasa Arab apabila kada kelihatan lawan mata, bahasa Arabnya gaib. Apabila kada kelihatan lawan mata, bahasa Arabnya sir. Arti sir itu kada kelihatan. Nak ada kelihatan lawan mata, lawan hati gaib bertemu gaib jelas kelihatan. Nah tentu lalu ujar orang tauhid Allah bersifat wujud, artinya ada. Maka ta'aluk hati bagi orang yang beriman dengan sifat wujud, bahwasanya dia selalu ingat kepada segala sesuatu yang mawujud ada
Inya selalu ingat lawan Allah pada sesuatu nang maujud adanya. Nang maujudnya apa nang ada di alam ini hukumnya maujud. Maujud itu isim maf'ul dari wajada yaujidu maujudun. Arti maujud itu isim maf'ul bahasa kita diadakan. Dan wajib orang nang hatinya beriman dengan sifat Allah wujud, wajib inya mengikatkan, meyakinkan hatinya selalu mengingat lawan Allah pada segala sesuatu nang ada. Nah ada ini maksudnya nang diadakan. Langit ada, langit itu sebenarnya ada, bukan ada dengan sendiri. Ingat lawan langit, ingat lawan orang nang bersifat wujud. Itu belum sempurna lagi kita. Matahun dulu aja wujud tauhidnya nanti, tauhid aja nanti. Belum lagi kena pemecahnya nafsiyah. Jatuh kepada sifat wujud adalah sifat nafsiyah. Artinya Allah sendiri, dirinya sendiri. Nafsiyah itu jangan bahasa kita di jatnya kita, dirinya di situ. Dan nangaran kurang basic wujud, kalau tak Pak Haji nih basic wujudnya pasti kurang basic wujud ini ada basic sifat atau basic kalaku nang nyaman dulu. Contoh marahnya Ahmad Jasyari, kalau tak kurangnya bilang wujud ada. Paling uyuh benar memandang mengatakan dua Haji Asy'ari ini adalah kelakuan Haji Asy'ari. Kelakuannya apa? Pasti kelakuannya ini di alam semesta ini ada lagi dua aja kelakuannya. Barane lawan bagara. Makanya di dalam tauhid itu ada kalimat jatuh kepada 10 aqaid. La ilaha illallah, la sakina illallah, la ilaha illallah, la muharrikun illallah. Kada dan menggerakkan walaupun pada panjang mata angin nang batiup. Padahal orang juga nang menggerakkan toh. Jadi Allah bersifat disuruh setiap jika melihat sesuatu nang ada itu ya nang ada. Itu arti ada di situ. Nang arti ada itu maknanya diadakan itu bukan makna ada. Kalimatnya ada tapi di makna amun kalimatnya ada berarti harap Tuhan ada dengan sendirinya. Arti ada di situ dengan makna isim maf'ul. Ada tapi maknanya isim maf'ul, diadakan. Contoh Allah Ta'ala lawan mata kada kalihat. Tahu tak? Karena atau karena sir rahasia. Arti rahasia kada kalihat, kada katahu oleh nang kalihatan atau nang kadangaran talingan. Allah bersifat wujud artinya nafsiyah. Contoh kita ada, diadakan. Sifat Allah mengadakan lawan kita itu afalnya sendiri. Nangaran diadakan lalu ada. Nangaran ada ini belum. Kalau lawan mata nang melihat kita ini nang begitu kita karena kita ada bisi umur masih behinak nang berdiri kita karena masih behinak masih sehat itu ujar nyawa. Nah
memakai ilmu kelihatan mata. Ada orang memakai ilmu nang kada kelihatan mata lawan etikat. Nang kalau lawan etikat ika malihat ika mesti. Hati malihat ini ingat. Nah, ikam duduk. Kalau tak paling mati ikam duduk, puji ikam aku duduk ini karena aku sehat ini kan. Karena ikam memandang sesuatu, melihat sesuatu memakai ilmu nang dilo. Sedangkan Allah di alam Allah di alam sir, ikam di alam nyata bertamulah ada. Itu mah kada mau bertamunya. Kenapa? Karena di dalam ada BI. Lalu orang kadang kurang paham tak kalau dibadahkannya. Oh nah itu aja. Ini memadahkan Allah Ta'ala itu bertempat, beruang, berwaktu, bertempat, atau dipadahkannya Allah Ta'ala itu hudud atau itihad, menyatu lawan makhluk. Ujar orang yang kada paham, ini mah lawan akal aja. Lalu dikiranya Tuhan itu menyatu, baginya kada kau melihat lawan mata. Ujar keterangannya tadi Allah Ta'ala ada kelihatan lawan mata, tapi ikam berduduk, ikam ada, Allah bersifat wujud, artinya Allah ada. Adanya alam itu membuktikan adanya Allah. Alam ini diadakan. Sedangkan sifat nafsiyah itu sifat jatnya, kayak Majasari bisa berduduk berdiri karena orangnya ada, lalu berduduk berdiri. Ada basic kelakuannya dua aja, duduk berdiri diri. Lawan mata ada kalihan, lawan hati awal ingat, asa ingatakan dan tadi ingatakan hati musyahadah itu ingatakan. Lalu pujar orang yang memakai ilmu syariat tadi lalu menyalahkan kita. Apa jalan Ta'ala? Maka Allah Ta'ala itu ada esa. Allah Ta'ala kada bertempat, kada beruang. Allah Ta'ala kada menyatu, kada hudud, kada ittihad, kada hulul kada, ittihad kada. Itu ujar nyawa pakai akal, nyatakan mau bertemu. Nyawa menyatakan akal. Amun nyawa, akal nyawa menyatakan nyawa nyata. Berarti ini orang nang berilmu juga tak, nang berilmu nih, tapi ilmunya nih di akal warataknya. Kada ada memakai ilmu hati, kada ada biasa, kada berguru banyak. Biar sekolah kapan aja nyawa, kau di langit kan seolah, masih ada otak aja bang Ali udah. Otak aja kan. Sedangkan itu tadi Allah bersifat nafsiyah Allah itu dengan sifat wujud, adanya alam, ada nama adakan. Siapa Allah? Nama adakan ini kalau bahasa Arab karena di lawan mata kada kelihatan, lalu kadanya sir. Hati sir itu kada kalihan, Allahnya kada kelihatan karena gaib. Nang kau melihat, nang kau mengingat, nang kau memandang lawan Allah adalah nang gaib jua itu hati ini nanti sudah ingat dengan Allah bersifat wujud itu tadi nah. Kawa nyawa mengingat neta, nyawa kau mengingat itu pun Allah juga nama membantu. Muka dibantu kan kau ingat Tuhan juga membantu. Makanya innalillahi wa inna ilaihi raji'un adalah kalimatnya toh, innalillahi wa inna ilaihi atau innalillah aja, ilaihinya kadada kemana buliknya kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita diulah oleh Allah dan kita dikembalikan kepada rahmat Allah. Kasih tujuh kalau buliknya ini nama oleh, ini nama bulikan kan itu diingatan hati tak. Jadi Allah bersifat nafsiyah, artinya situ kedudukan musyahadatul af'al. Kawa musyahadatu, kawa dilihat musyahadatu nyata kalihat atau tajalli, tapi nang kawa memandang kalihatan, nang kawa memandang nampak itu lawan hati jua lawan hati jua lawan akal kada lawan buntu orang akal ikam kan mau bertamu di situ. Kayak apa aja Allah membantu ketika seorang anak tutup ya nyawa. Sudah jelas kita ini baharu nah masanya tiada menjadi ada jadi ditiadakan pulang. Kalau Allah sifatnya ada, imbang ada tiada kembali
Ada sebelum kita diadakan Allah sudah ada, kita ada Allah share. Bagai ini bukannya bersembunyi. Bahigan lawan ikam, maka itu bahigan lawan ikam selama ikam masih ada, Tuhan bagai ikam mati kan ya. Wujud kelihatan baik ulang tuh ada itu orang berdoa tuh Allahumma inna nas'aluka untuk mengucap Allah hati mengingat tentang jangan baca aja ingat nanti paling uyuh pada ingatannya lawan Allah ya tadi itu mengatakan kelakuan orang duduk di sifat nafsiyah atau di sifat wujud di afal ingatan hati tak pada waktu seorang mengucap Allah terletak hati ingatnya tak jadi pada waktu meminta itu karena kemana-mana lagi hati tak tertuju lawan Allah dan diingatkan pada waktu itu orang belajar satu sifat wujud apa satu sifat aja belajarnya artinya Allah bersifat wujud dan dimaksud wujud ini pasti basic gawiannya dua aja menggunakan dia makan untuk mengucap Allah hati ingat seorang pada waktu meminta nih mengatakan ini seorang berdoa nih pada waktu berduduk lalu mulut mengucap Allahumma yang mulut hati cepat-cepat ingat akan lawan sifat nafsiyah tadi sifat nafsiyah ini dua aja menggerakkan dua malanayakan artinya mulut mengucap pas pada waktu berdoa apa seorang berduduk dikatakan seorang berduduk dibantu orang berarti kelakuan Allah Ta'ala sama mengingat kelakuan Allah mendoakan seorang sama mengingat Allah itu hanya ingatan yang paling nyaman kita paling nyaman ingatan jadi pada doa tuh setiap kali mengucap ngaran Allah itu hati ini karena kemana-mana jadi kita fokus tuh paling uyuh benar lo ingatan atau kelakuannya paling uyuh yang uyuh Allahumma inna tekan seorang berduduk dibantu orang bukannya Allah nyenang kelihatan ada Allah kelihatannya terus sudah dirikan tapi lawan hati kau melihat dengan paling rendah dengan kelakuannya mengingat kelakuannya lalu kelakuannya ini nama liput ke seluruh batang tubuh kita makanya ujar Nabi Allah Ta'ala itu bagaikan tali sandal apabila ikan bersandal antara ikan batis ikan lawan sandal kada jauh menjauh mati kita siapa yang membantu bintang nenek siapa yang membantu bicara siapa yang membantu mendudukakan nenek menjauh Tuhan pada kita mati kita kan ujar orang nak ilmu akal aja karena menggigir ke situnya lata-lata jauh aja kada bertempat itu orang pun juga pulang nambah buat ahli tauhid nenek kada ada memedahkan Allah bertempat cuma jinya Allah Ta'ala muhid meliputi dari ujung batis sampai ujung rambut akan kelakuannya Allahumma ingat dalam kelakuan kita inna itu kan bahasa Arab tuh kan kami kelak Allahumma inna pada waktu inna ini pulang ingatkan batang tubuh so kan seorang nambah doa kelak nambah doa siapa seorang kadang berdoa Allahumma satu rumahnya dalam hati ingat sudah lawan Allah ingat lawan Allah ini kan tiga aja kalau tak ingat lawan kelakuannya atau ingat lawan namanya atau ingat lawan sifatnya paling uyuh pada ingat lawan kelakuannya seorang berdoa punya akan duduk ingatkan seorang duduk ini didoakan atau dibantu oleh Allah dipikiran pada lain meminta apabila mulutnya aja hatinya karena kasih itu kadang ini wajah itu lawan Allah nih kemana nyo meminta walaupun mulutnya berdoa Allahumma inna nas'aluka tapi hatinya kada tak andak kehadrat Tuhan sekadar mulut aja di hadrat Tuhan innanya pulang kemana Allahumma inna ya Allah kami meminta ingat akan jasad seorang siap berdoa ulun kan jasad kan ulun berdoa ulun ingat akan
Inna, pada waktu mulut mengucap inna, perlu dikatakan aja sehari nang selamat. Mau membayangkan aja sehari. Baca aja sehari nang salam. Nama doa ada salam. Nah itu. Allahumma nas'aluka nabijian Allahumma inna nas'aluka. Maka orang bahari itu kenapa? Amunnya pada waktu ma'amal, pada waktu riyadhah ini pasti dah bersembunyi. Ada bersembunyi ini jauh pada kurang supaya jangan tegang ganggu ibadah latihan itu marah ibadah orang main kuntau itu marasuk dulu marasuk apabila sudah awal marasuk hanya tim hanya turun gunung kan adanya modelnya kayak sama kemarin kan contoh perbedaan takbir pengucapan takbir pada pengucapan takbiratul ihram beserta niat. Ujar Imam Nawawi mengucap Allahu Akbar panjangnya 1 kali saja atau 2 kali bagarat. Ujar Imam Ramli ada 7 alif artinya 14 kali bagarat. Kalau Imam Nawawi kan Allah 1 bar ada aja Allahu Akbar 2 kali bagarat mana ada belakang. Ini ujar Imam Ramli amun orang sudah itu terbiasa orang patuh cepat terbiasa cepat bagus memakai Imam Nawawi. Amun orang menang patuh mahayal nganga mbah paksa memakai Imam Ram mbah macam-macam dikatakan angsulan duit. Jadi kan ujar Imam Ramli 7 alif 14 kali bagarat 14 kali bagarat Allah ya itu pokok 17 kali bagarat Allah ingat macam-macam bapak saja kok sembahyang ingatan kunci rumah bahasa belum dalam hati nih mulutnya masih Allah 14 kali 15 kali bagarat hitungannya Allah masukkan aja makanya lo tangannya bagarat yang 17 kali 7 alif itu 17 kali bagarat 7 alif 14 jadi 14 kali bagarat Allah 1 O 2 O 3 O 4 Allah banyak kali masukkan. Kalau orang patuh cepat nang kaya imam memakai pendapat Imam Nawawi Allahu Akbar Allah 1 sebelum angkat Allah dimangkat Allahu Akbar kasetaruh tayyid masuk orang situ amun seorang nang patuh waswis juga lagi ada sembahyang waswis ingatan macam-macam. Jadi pada waktu sembahyang kayak itu juga anak mama sekolah kasetaruh tayyid ini alimanan sunanohan aku sembahyang kaingatan kunci rumah saja aku sembahyang kaingatan ang sudah di mana mandak lalu dibuat tanya penataan kunci rumah kunci kendaraan kebayang saja aku sembahyang kunci kendaraan di pula kunci kendaraan lawang ada kancing apa macam-macam tapi ini kan akan 14 kali bagarat sampung lagi bayang juhur bapak juhur dia pulang kaingatan pulang timbul yang lain anu toko belum tutup masuk gue masuk paras peterakaan pas sudah parak sampai 14 kali bagarat karena Allah Ta'ala Allah boleh mau jadi Imam Ram ternyata jadi lawan Allah itu menikam lawan hati selalu menyaksikan apa nang jahirnya aja ujar ilmu tauhid 40 20 wajib 20 sunat 20 mustahil 4 nang wajib bagi Rasul 4 nang mustahil bagi Rasul 1 jais bagi Rasul 1 jais bagi Allah tambah 40 aqaid jumlahnya sama seperti 2 kalimat syahadat dan dengan 2 kalimat syahadat itu tadi
dimohonkan lawan Allah supaya dosa 24 jam diampuni Allah. Kan kada jauh terus kalau Allah terus kalau berarti parak mana kalau tahu harusnya Pak Haji kan baca bang Bismillah Pak Haji. Nah ada Allahnya kalau berarti seolah-olah parak mbak kenapa aja Bismillah kenapa parak mana Allahnya banyak kawannya mau kau mau ucap tuh nah kawannya nyawa atau kau mau ucap Bismillah entah ya lah. Kalau lawan mata, lawan mutu kan melihat bandenya. Tapi kalau nyawa lawan hati, Allah bersifat kalam, Allah bersifat sama, mati nyawa mali. Nyawa kau bersuara, kada ada makhluk ini nang kau berkata-kata, kecuali Allah nang bersifat kalam. Selain pada Allah, kada ada nang bersifat kalam. Berarti kita kau pandai dalam hati, lalu ingat, nang cuma kau berkata cuma Allah, aku kau berkata, aku dibantu oleh Allah. Karena Allah sifatnya afalnya dua aja, bergerak dia termasuk berkata-kata. Dan karena sifat kalam itu masuk kepada sifat ma'ani. Sifat ma'ani ini lain ulang karena pembahasan itu musyahadah sifat di situ mun afal belum di sifat ngalihinnya. Coba namanya. Kalau nam di sifat ma'ani ini kan kembali kepada roh. Karena kita yang jelas dulu wiritan luar jangan ditinggal, ilmu fikih jangan ditinggal, wiritan di dalam dibanyakin lah. Seperti baca wirid di hadat kah, wirid latif kah, di atas kah, Al-Quran kah, salawat kah, apakah anda baca supaya itu nama berasi hati. Apabila hati berasi itu nyaman. Alam dunia ini nang kayak tontonan di hadapan ada hati kah. Baru lagi kadang-kadang itu kedudukannya di rohnya. Hanya di hati tadi, hanya di hati aja alam semesta dibuka. Apalagi karena di roh pulang kan. Di roh ini kan tukanya kan dan tadi tahu itu di roh. Makanya kan pernah mendengar Allah Ta'ala hancur. Ajiban suara Allah dan ya jangan otak hanya bahasa orang penjikir tadi kan ada jikir lisan, ada jikir hati, ada jikir nafas. Itu kan belum dibahas di sini. Belum dibahas jika angka 3 ini dua aja jadi dibahas karena sisanya 3. Namun anak ada hancur juga, mau anak ada rusak juga, kemati tak. Orang nang hati bersih diberi kasab hati bersih atau beramal atau umpamanya beramal hatinya bersih sudah. Jadi beramal bawidin itu bersih hatinya oke nah. Apabila nyawa mati juga di dalam kubur nyawa tarang mana kayak hatinya tarang juga. Jadi membersih hati bawidin kena. Baru lagi kena terakhir itu angka 3 itu nangaran manusia ini jasad hati orang roh. Nah 3 ini cari gurunya neta, jangan sekadar mendengar aja, cari bahasa fikih, mencari bahasa. Nah, anggaran ikam itu sembahyang ikam berwudu ikam sebagaimana ikam berwudu melihat Rasulullah. Nah itu kan bukannya kata tasawuf, tauhidnya matangkan hanya kata tasawuf kan. Tapi nang jahirnya belum bujurakan. Pada waktu wudu aja ingat tadi kan ada ingat siapa hati. Kalau orang itu berwudu wudu dari sunat wudu gitu nah anak menggawi sunat wudu kayak ingatan lawan gurunya bahari mengajar tapi belajar bebu. Makanya menyegur praktek ini mata jangan bapak. Jika belajar wudu guru tak pada waktu guru mempraktekkan wudu juga jangan bapak jam pandang si guru itu dari ujung batis sampai ujung ram apa aja gerak keriknya jangan bapak jam supaya yang itu nang timbul di dalam pikiran lalu kan ikam setiap kali mengamalkan sunat wudu tadi itu diputar dulu itu diputar karena jalur ikam kepada Rasulullah seorang ilmu aja kan ikam bisa ilmu tahu belajar ini dari guru kalau tak guru ini memang dari gurunya ini dari gurunya akhirnya tabiin
tapi ada sahabat belum melihat lawan Rasulullah. Nah itu kalau intinya. Nah itu hanya sekadar ilmu. Jadi mau amal itu amal luar kah, amal hati kah, jangan sampai tadi ini kadang-kadang nah bodoh lah sungai. Kadang kata bapak, nah mau kadang ingat dosa siapa yang ingat lagi, kan ingatan dua aja di situ, nggak boleh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah ini lawan guru atau kena jalurnya kepada musahadah Nabi, menikam dua babu belajar guru jangan ada guru. Atau guru ini praktek tenang. Kalau memang sekadar teori kan itu teori aja kelentang, sekadar dalam pikiran ikam, tapi pada waktu ikam mempraktekkan apa artinya ikam guru itu nama mempraktekkan cara wudhu, nah itu nah. Jadi mohon doa Tuhan ingat tadi lawan dua aja kalau asyhadu alla ilaha illallah ingatan hati lawan Allah dan lawan Nabi ini fungsinya si guru belajar itu tadi selamat tidak neta, jadi dua-duanya main. Maka tadi apabila 24 huruf 2 kalimat syahadat dengan dua kalimat syahadat 24 huruf melambangkan 24 jam, dengan itu tadi kita memohon rahmat ampunan dari Allah supaya dosa selama 24 jam diampun ya. Memang amalannya ya kalau dia mencari ilmu, kalau dia mencari guru rasa bisa aja wudhu mau wudhu kayak ini itu aja nyawa. Arti musahadah itu ingatan hati tenang. Menyawa ada guru, ada guru, nah kayak apa? Ada orang praktek, ya guru malah belajar, pikir gurunya mencontoh wudhu melihat nah, oh kayak ini dalam hati nah. Ini kan seorang bodoh kayak itu juga. Ini kata seorang bodoh mah ya guru aja sehari sini aja kada mengajari ilmu praktek. Ingatakan dulu nah aja sehari bodoh kayak ini bodoh ya juga nyawa. Kenapa nang nyawa ingatakan? Kabarai. Man laisa lahu syaitan fa syaitanu sehu. Ingatan kita ini dua aja, Allah lawan Nabi, tauhid lawan tasawuf, karena dua tuh aja ingatan. Di luar badan ini sebagainya ingat yang ada dalam otak ikamnya terang. Maka kan tadi dua kalimat syahadat melambangkan 24 huruf, 24 huruf melambangkan 24 jam, 24 jam melambangkan dengan 24 jam mudahan dosa selama sehari semalam diampuni terus oleh Allah. Itu kalau tahu itu kan Allah lawan Nabi. Belum lagi kiranya kebenaran muananya. Anak ketiga itu belum lagi nanti. Nah itu cukup beda belana. Cukup. Mudah berkat dan duduk masjid di dosa kita, ibu bapak seluruh keluarga yang Allah. Mudah-mudahan hajat kita dunia akhirat kepada Allah, dan mudah-mudahan lagi hidup iman, mati pun berselaiman, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam milatul badr hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma baqihna bid-din wa alim ta'wil. Allahumma baqihna bid-din wa alim ta'wil. Allahumma baqihna bid-din wa alim ta'wil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta min syamsika abada. Rabbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bismillahirrahmanirrahim.